Welcome once again, sob manu ke. Moi update kuri dia laga aru moi jana laga aji bi na share kuri kena ahi ase. Last month pra moi khan Nagaland laga major major te olop berabole kosis kuri ase. Sob jaga to berai na hole bi, bishi jaga to moi berai na sai kena ahaise. To etu la corruption kinaka shuru hoi ase, kila iman corrupted hoi ase, kila rasta bhal nai, kila development bhal nai, etu opor te huni thake aro dikhi thake, hole bi moi jaga te jai kena ekdam public laga opinion aro moi nijor bi tate sai kena ekbar janibole mon howa pra moi eneka olop time olai kena moi berai saise. Aro tate moi bera time te moi pra manu khan ke interact kura time te aro moi pra nijor dikha laga etu la opor apni khan ke share kuribo karne moi aji video ena aha laga ase. Especially moi rasta la koise koile, Nagaland te sob jaga rasta bia ase koina sob manu pra jani ase. Aro etu opor te bisi bhag moi ena kobole mon jai ase. Ajikali la youngster khan, likha pura khan, aro jana manu khan, moi khan ke bi ekta kotha kobole mon hoa tu, moi share kuri mon hoa tu, poila poila laga iman likha pura nathaka khan bi, matric pass hoi kena, class 8, 9 pass hoi kena bi, tai khan pra bi Nagaland ke corruption ase koina tai khan bi jani kena aha laga ase. Moi la baba pra bi koi ase, society corrupt ase, backward ase koina poila pra koi aha ase. Aro ajikali bi moi khan youngster khan, youth khan, moi khan bi, moi khan ama baba pra koa nishina moi khan bi etu corrupt ase, etu bia ase koina hala toh kuri thake. Hole bi etu hala kura pra etu moi khan etu situation toh bhal hobole nohoi. Moi khan condition toh change hobole nohoi. Etu karne moi kobole mon hoa toh ki ase koile toh, moi khan youngster khan kot jaga te bia ase, kile bia ase, aro etu kineka change kuribo, etu opor te moi khan kobole ase. Ajikali khan social media ke eneka YouTubers khan hoi kena chutu mutu level te videos loi kena eneka expose kura nishina ena kura ke, moi khan nishina ke bi manu khan, jana manu khan ekdam target kuri kena kotha kobole na di kena eneka ase. Aro etu ke bi moi khan voice, modot dia laga voice, moi khan etu ke support kura manu khan bi strong na thaka laga ekta moi khan dikhi ase. Etu karne kunba puisa thaka khan, kunba leaders khan, jani loa khan, moi khan public pakla ase koina jani loa khan, etu la faida uthai na moi khan laga economy, moi khan la development, moi khan laga future, etu khan toh tai khan pra dabai kena tai khan pra thuri na etu rakhi ase. Etu karne moi kobole mon ja toh ki ase koile, first te public khan, especially youngster khan, kandai na kandi na moi khan etu solve kuribo karne moi khan etu solution bisaribo lage koina etu kotha moi khan apni ke janai dibole mon jai. First te appreciation bi dibo lagibo. Moi appreciate kora toh ki ase koile toh within 2-3 years, etia rasta ke sai jaise koile toh bishi bia lagise. Moi khan Nagaland la rasta, gari tak bi berabole laga na para laga bishi eneka dukh pai thakise. Hoile bi, within 2-3 years moi dikhi ase bishi change howa laga dikhi ase. Aru etu national highway hobi, state highway hobi, etu khan toh olop upgrade kuri kena etu gari tak toh berabole para laga etu situation dikhi ase. Etu karne bishi khushi la kotha bi ase. Aru etu phale moi sai ja time te, Dimapur la toh city la under te etu alag kotha ase. Hoile bi Dimapur Kohima la rasta bi improve hoi ase, moi dikhi ase. Aro ketia moi khan Kohima pra jai kena Wokha, Mokokchung aro Tuensang ena ja la rasta bi etu bi bhal pra kuri na dikhi ase, bishi khushi pai ase. Aro Kohima pra loi na Meluri, Jessami, ena Kiphire phale etu rasta bi bhal howa laga dikhi ase. Aro Kohima pra loi kena Phek district olop par hoi na Chochoba, Chedeba aro Satakha, Zunheboto tak la rasta bi bishi bhal howa laga dikhi ase. Apni khan video ke bi moi dekhai dibole ase. Hoile bi etia sobse bia toh kot jaga ase koile toh Mon district la toh sobse bia ase, etu moi khan dikhi pai ase. Mon district la toh etia tak ekko improvement nohoa laga within, mane Nagaland major te bi alag jaga toh improvement dikhi ase. Hoile bi ketia moi Mon district ke sai jaise, etia tak bi ekko development nai, etia tak bi ekko improvement nathaka moi khan dikhi ase. Rasta, moi khan laga Mon district la lifeline rasta ki ase koile toh, Namtola to Mon ase, some 36 kilometer, I think. To iman rasta toh etia tak improve nohoa. Olop rasta bonabole kosis kuri ase, hoile bi bia hoina improve nohoina dikhi ase. Aru ketia moi Mon district ke bi busti busti ke berai saise, rasta toh worse ase. Aru especially summer time ke toh napungcha, bosti ke bi gari tak bi na pungja rasta ase, bishi worse ase. Etu bi amni khan ke janai dia ase. Hoile bi moikhan government ke blame na kura age de. Government para kile kura nai, minister MLA para kile kura nai, etu khan ke blame na kura age de. Moi bishi bhag public khan laga opinion loi kena sa time de, aro moi huti na bera time de, moi dikha toh ki ase koile toh, especially moikhan compensation de moikhan bishi mar khai kena ase. Ketia rasta, ketia government la development ahe, to manu thaka jaga, manu already tate settle kurina thaka khan toh bishi dukh pai. Etu sob manu para jani ase. Tai khan ekbar ghor banai dise, tate settle hoi jaise. Etu piche te etu jaga shift kuribole, jaga change kuribole la toh, moi khan laga mentally aro moikhan ke financially weak, bishi problem ase, moikhan sob jani ase. Etu karne government para ki kore, compensation di. Compensation dia toh ki ase koile toh, apni khan etu government property banabo, rasta banabo, office banabo, ki ki banabo. Etu karne apni ke toh khetai dibole mon tu nai, kuti na khetai. Etu karne toh apni ke compensation dina toh, yate toh moikhan community laga jaga hobo de. Etu karne apni ke ekta jaga di dibo. Apni ekta jaga te rasta, ghor banai lobi de. Apni ekta jaga te settle kuribi na. Government para compensation di kena eneka kore. Aru etu toh manu manu howa para etu morom kura laga, manu ke na kheta laga, manu howa para ena morom kuri na ena manu ena kura toh bishi bhal ase. Hoile bi moi khan Nagaland la situation aro Nagaland la khobor huna time te toh, ketia apni la mati te, ketia apni la ghor osor te government laga kiba office ahi ase, rasta banai ase koile toh, dukh pa, moi khan mon dukh howa laga, etu laga nohoi kena toh, moi khan toh bishi khushi pa la kotha huni ase. Actually, moi khan koi bhabna kuri saise koile toh, dukh kotha ase. Nichu para ghor banai dia, etu bhangai dibo kowa toh dukh kotha ase. Hoile bi moi khan Naga manu khan toh, "Ai, apni toh bishi luck bhal ase," koi. Actually, etu luck bhal nai. Hoile bi moi khan luck bhal ase koi. Etu ke sai sa time te, ki la koi koile toh, moi khan compensation etu opor te ena koi ase. Nijor ghor bhangai dia ase, nijor ghor bhangabi koi, nijor laga mati ke jabi koi, compensation. Aru compensation etia koa nishina, ekta ghor bhangai dise, ekta ghor banabole karne, ekta jaga bia kuri dise, aru etu shift kurina alag jaga te settle hobo karne, eneka equivalent apni etu laga poisa dia laga, compensation etu dia laga, etu accept kura laga etu nohoi. Hoile bi huru ghor banai dia ase, apni toh 10ta, panchta ghor banabole laga etu bhabna kuri. Ekta ghor bia hoa jaga te apni 10ta ghor, duita tinta ghor banabole laga bhabna kuri. Aru ekta huru jaga etu government para use kura, etu laga badli toh apni toh ekdam thun hobole laga bhabna kuri. Etu karne moi khan Nagaland te government scheme khan, rasta hobi ki hobi, ahabole bishi dukh ase. First, etu project success hobo na nai, etu kam kuribo na nai, etu shuru kuribo na nai, etu bhabna nakura age te first compensation la kotha koi. Compensation dibo na pare, iman demand kore, aru etu dibo para nai koile toh yate na bonabi, yate rasta na jabi, ena koi kena moikhan development moikhan age na ja laga etu dikhi ase. To eneka hoise koile moikhan government ke blame kuribo na moikhan nijor ke blame kuribo? Etu moikhan etu ekdam dangor question ase. Aru etu rasta bana toh, etu government property kura toh, etu toh kunuba personal manu karne nohoi toh. Apni karne bi ase, moi karne bi ase, moi khan sob karne kura laga ase. Rasta bona toh ekta personal government gari ekla berabole bona nohoi toh. Apni bi berabole ase, moi bi berabole ase. To moi khan sob laga ase. To moi request kuru mon hoa toh, hoi, compensation pabo lage. Apni laga kheti barbad kurise, apni laga ghor biya kurise, to apni dusra jaga te etu laga replace kuribo pare saman, apni etu demand kuribo lage. Ekta ghor bhangai ase koile to ekta ghor banabo saman apni etu demand kuribo lage. Ekta jaga biya kurise koile etu laga exchange saman, etu laga equivalent ekta replacement karne apni eneka bhabna kuribo lage. Hoile bi kitia moikhan etu high amount, dangor dangor amount kuri thaka time te, etu moikhan la project, moikhan la development toh bon kuri dia laga etu dikhi ase. Aro etu major te bi hosa koa khan toh kumti thake, misa koa khan he bishi. Kitia Meluri Jessami phale jaise, sob jaga te ase, hoile bi news te bi olai ase, etu jaga toh ekdam rasta kinara te, ekdam poila poila nathaka toh highway ahabole ase koina, pura huru huru ghor bhorta bonai dise. Aro tate manu thaka bi nohoi. Government ki koi ase? Manu thaki ase, manu laga bosti ase, manu laga area ase. Etu change kuribo karne, etu hatabo karne compensation dibi koi. Hoile bi manu bi thaka nohoi. Ene ghor poisa pabo karne ena bonai ase. Aro misa misi bonai na poisa demand kuri ase. Aro etu contractor khan, aro etu project manager khan, etu poisa dibo napare na to, kam to pending de, kam to nakura laga. Ekta jaga nohoi, moi ekta jaga la naam koise hoile bi, moikhan bishi Nagaland jaga te enaka hoina to, kam to rokhai dia laga etu situation de ase. Etu pra kam to napare, etu pra kam to nohoi. To government ekla ke blame kuribo na, moikhan ke blame kuribo, etu bi ase. Aro ketia moi busti busti te berai saise, 10ta manu laga kheti par hobole ase. No jun pra monjur hoise, ekjun pra monjur hua nai, rasta bonabo napare. Ekjun pra monjur hua nai, government property bonabo napare, office bonabo napare. Etu karne, ekjun karne, pura century, century laga life to, century, century laga scheme to, etu ke barbad hoi jai. Aro rasta bonabole shuru hoi ase. Eneka hoile bi, aro bi taxation, etu ke, tax manga laga, etu laga demand, etu laga demand, etu laga demand kurina to, last ke to tahan etu demand pura kuribo napare na to, chutu mutu contractor khan, chutu mutu kam kuru khan to, tai khan to surrender kura laga etu hoi jai. Etu karne moikhan Nagaland de etu development age na ja laga to main to etu hoi jai ase. Etu karne aji etu la video ke moi request kuri ase. Kiman NGOs ase, especially students khan moi koi thake. Students union to sob bosti te pai, sob jaga te pai. Even colony te log pa time te bi, etu colony laga students union koina moikhan to joldi form hoi jai. President hobole mon howa pra, office bearer hobole mon howa pra, moikhan ena kuri. Hoile bi, actual moikhan society karne etu use kuribo pare ase koile bishi bhal kotha ase. Etu karne bosti bosti te, colony colony te students khan apni khan union form kura to khali apni khan etu misa misi membership collect kurina etu khabole, nohole eni naam kamabole laga, moi to president ase, moi to VP ase, moi to GS ase koina naam kamabole laga etu nohoi kena to moi khan bi nichu jaga te government kiba scheme ahi ase, nichu bosti te kiba rasta ahi ase koile to etu ke moi khan responsibility dhuribo lage, etu ke moi khan check kuribo lage, kuntu malik pra kiman mangi ase, etu tai khan laga mati laga value hoi na nohoi, tai khan laga ghor laga value hoi na nohoi, etu hisab te compensation khan bi eneka share kuri kena khali etu government aro etu land owner ekla nohoi na to etu major te bi moi khan civil public khan etu milai kena, tinta milai kena, moi khan sob karne, community karne moi khan ena kam kurile to bishi bhal hobole ase. Etu karne aro bi request kuri ase, apni khan, moi khan koa nai koile kun kobo? Moi khan pra shuru kuribo. Backward hoi kena bishi time hoise, pagla hoi na bishi time jaise. Hoile bi etia youth khan, moi khan youngster khan, etia bia ase, complain ekla nadi thaki na to, moi khan etu ke proceed kuribo karne, age kena jabo karne, process kuribo karne moi khan to kam kuribo lage koina moi apni khan ke request kuri dia ase. Kunba manu etu video sai ase koile to, hodai moi request kuri thake, apni la comments, apni la share, aro moi ke kiman subscriber, moi la family kiman join hoi ase, moi khan iman encourage hoi, iman moi khan ke dimag ahe, moi khan etu pra kam kuribo karne bhabna kuri, etu karne apni khan moi ke support kuri dibi, apni khan etu kotha to manu khan ke pongjai dibo mon jai koile apni khan share kuribi. Kunba koi, apni khan YouTube pra koile hobole nohoi koina. Hoile bi YouTube pra ena awareness kura pra bishi kam kura bi moi dikhi ase. Moi la channel ke sabi, bishi community khan, group group khan, society la kam kura khan, free will khan, dan kam kura khan la bi bishi moi update kurina ase. Eneka moi khan sob mon mili kena, moi khan sob hat mili kena, moi khan society karne moi khan ena kurise koile to bhal hobo koina bhabna kura pra, especially moi khan youth khan karne etu moi video banai dia ase. Kun manu etu sai ase, kun manu etu share kuri dia ase, advance apni khan ke thanks dia ase, aro moi khan sob change hobo koina etu kotha janai dia ase. Thank you.